Санжар, әйелдерді еркектерден көп дейді. Ойбай, ойбай, бола берсін көп мейлі. Әйел деген әдемі, ой әдемі, әдемінің бізге көптік етпейді. Қазақ ұлттық аграрлық университетінің әдемі де көрген қыздары, мерекелеріңіз құтты болсын! Сіздерге жастар саясаты мен кәсіп одағы ұйымының ұйымдастыруында өтіп жатқан концерт ұнап жатыр ма? Олай болса, сіздердің алдарыңызда, сіздердің мерекелеріңізге арнайы келіп отырған қазақ эстрадасының жарық жұлдызы Рысбек Аташ, қабыл алыңыздар! Ассалаумағалейкум, қалайсыздар? Сіздерді, қыздарды, қарындастарымды, әпкелерімді, аналарымызды, әжелерімізді бүгінгі мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Сіздерге дендеріңізге саулық, өмірлеріңізге бақыт, бар болыңыздар, аман болыңыздар, арамызды өстіп күліп ойнап жүре беріңіздер. Біз сіздерді жақсы көреміз. Қандай жақсылықтар бар жасының барлығын тілеймін. Сіздердің құрметтеріңізге ақ қысыма тән. Жігіттер отырса, қыздар шақыра берсеңіздер болады, кішкене мейлі өзге шақырып. Бұл қыздардың күні бағалайық барымызды.